RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng rì shvngbe svng pà mvrá. Dini tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màkó lèga 6 to 14 ciq kèní 29 ciq høq íe. Tìløp Yohan vgo tutnò we dv́ng. Yesu angmòng nø kayv́ng màyv́ng cv̀ngá mì nø Herod koqkv́m mí gø tá bǿà. Wedvgvp tiqmaq nø tìløp Yohan shì yv́ng kèní zun lúngì nø dvdvm vtitlv́m jùrnònggùn bv̀nlì yadv́ng pv̀n wàò pè íe wae. Tiqmaq nø Eliya í pè íe wae. Vrá tiqmaq nø ang nø darì kàdvtutshúrì dø í we tiq pè íe wae. Í we Herodí tá bǿà kvt nø ngàí vgo tutnama pè Yohan wepèni shì yv́ng kèní zun lúngì pè íe wae. Kadø íe wani Herod nø angnv̄m pè Filip chø̀mmè Herodi nvng v̄l rvt Yohaní ang svng nvnv̄m pè chø̀mmè svng èlùshì we nø màdvrá v̄lò rvt nø Herod ang vdèí vmíng zíò nø Yohan svng tūngrúng yv̀ngà we íe. Herodi nø Yohan svng mvwv́mshì rvt shvt mvyǿ nìgø shvt mvlún nò. Kadø íe wani Yohan nø døngman nø shànshér vsvng í we Herodi sháò rvt vpǿ shvreò nø ang svng gv̀ròe. Yohaní shvnò rì svng angí tá lúnò ke gvzà gùngi we ínìgø angkàrì svng gvzà tá shúngshìe. Wemèpvng Herod gv̀l yv́ngà we angni vhǿm ráì kvt angí nø gv̀mzø̀rì nvng cildung vgorì nvng Galili shaqrérì dvpvt shokul v́mboy dvgǿaòe. Yøprà we angni tiqni íá mì Herodi angcv̀mè gúng nø lv̀m weí Herod nvng tiqdø v́m aq we shaqrérì svng dvbù dvzv́ròe. Wervt koqkv́m pèí chø̀myoré mè svng nà èshùng we pà ínìgø èrøtshì ngàí zílv́m íe a lòe. Wedø wa mvtaq ang dvgv́mshì sórí nà kapà èrøtshì yà nìgø ngà móngdàn tiqkà høq ínìgø ngàí zílv́m íe a lòe. Chø̀myoré mè búngá mì nø angmè svng ngà kapà røtshìlv́m í ma a lò ke. Angmèí tìløp Yohan vgo chv̀ng èrøt a mò a lòe. Wekvt chv̀ng koqkv́m pè yv́ng svng ang gúng nø tìløp Yohan vgo chv̀ng ku taq èzv́ngaò nø èzǿngà we svng ngà shùnge a lòe. Wekvt koqkv́m pè nø gvzà nøt dvshàá mì nìgø ang dvgv́mshì bǿì kà rvt nø ang nvng tiqdø rung we mvnv́mrì rvt gø wemè røtkà svng màwáaq mvdaqá mì. Wervt koqkv́m pèí welvng íni cílcìl tiq pè dvzv́rò nø Yohan vgo chv̀ng laq lv́ngaò dø dvkv́mòe. Wepè búngá mì nø tūng vdùng gø Yohan vgo tutnòe. Yohan vgo chv̀ng nø kuti gø̀m taq lv́nga na nø chø̀myoré mè svng zí bǿà nìnø wemèí nø angmè svng zí bǿà. Yohan koqcv́nrìí tá bǿà kvt angmaq dì ráì weí ang vnv́m baqò nø kǿm bǿà. Dini gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvrayí laq èshvmv̄nnøng.